Waspada. Suara aneh muncul. Saat jalan pelan tanda transmisi aus, mobil ini muncul suara gemeretak aneh. Saat jalan pelan di kemacetan. Setelah dicek, ternyata gear planetary mulai aus dan celahnya melebar. Saat beban ringan, gesekan antar gigi jadi tidak presisi dan timbul suara logam. Tapi saat kecepatan tinggi, suara hilang karena beban menekan celah. Kami ganti gear set dan setel ulang clearance. Sekarang mobil senyap kembali. Jangan anggap sepele, segera ke Domo Transmisi. Jadi untuk kalian yang punya permasalahan mobil matic bisa langsung ke Domo Transmisi dengan pengecekan gratis.